wia hmâo prăk ñu. Kâo hmư̆ arăng ri anai, arăng ri. Kâo hmư̆ lĕ, kâo hmư̆ lĕ anai, pơgi kơdih anŭn hlak kơ anŭn, kiăng pơkăl arăng plih mơ̆n, plih lăng hiư̆m pă lĕ, kơdih lĕ. Yơh, plih yơh. Plih anai, plih mơ̆n arăng hlak anai, anŭn mơ̆ng anŭn, mơ̆ng sang ti lĕ, arăng hlak mơ̆ng ti anai. Mơ̆ng anai pơ anăp kâo hmư̆ lĕ plih anŭn mơ̆n hlak kơ anŭn kâo hmư̆. Kơ kiăng anai, kơ lĕ hlak kơ plih, mơ̆ hmâo lĕ, mơ̆ kâo dah mơ̆ klĭ, mơ̆ klĭ anai, dah mơ̆ yơh hlak kơ anŭn. Ƀing ñu dah ƀing ñu ngă sĭt anai, hmâo kơ plih brơi hlak kơ ƀing ñu. Mơi ră brơi ƀing lĕ, mơi čŏk lĕ anai, mơi ƀu dah ñu. Pơ dah lĕ anŭn, pơ lĕ hlak kơ anŭn, wia mă thâo mă ră tŏ, pơ kơ ƀuh anai lơ 20 tơm dih lĕ. Ƀing arăng djă hlak kơ, kơ rơmen anŭn kơ ƀuh yơh, ih kơdâo yu par mơ̆ng dih par hơngŏ anŭn, anŭn, hiư̆m pă anŭn. Yơh, anŭn, anŭn kơdâo yu, anŭn, anŭn, yơh anŭn, ñu lĕ yơh kha, anŭn, ƀơi, tăt hlak kơ ñu mă yơh mă mi kơdâo yu anŭn yơh. Yơh anŭn lĕ, sang pô čư̆ ƀu nao lah. Ñu nao tui ƀing grup ñu anŭn ñu nao lah. Kâo hmư̆ arăng lĕ anai, ană pô, ană čư̆ lĕ mŭt abih Siu Kim yua anŭn arăng ƀu iâu ñu, ñu ƀu nao hŏ ană iâu, ƀu iâu hŏ Siu Kim anŭn. Lĕ mŭt abih Siu Kim anai, Kim ri, čư̆ mi, ñu khĭn ri, ñu nao sang pô čư̆, ñu khĭn nao. Ñu nao mă anai thâo, pơ̆, ñu pơ̆, ñu kăn kơphê pă tơ ñu, hĭ thâo anŭn. Ñu mă nao, ñu khĭn ri, ñu ri arăng pô ñu. Ñu nao lah tơm dih lah. Mơ̆ nao, mơ̆ nao sang dih, pơ anŭn pô čư̆ kâo, tơ kâo hĭ anai, tơ kâo wia, kâo wia, tơ ƀu kâo, ƀlŏr, ƀlŏr. Yua, anŭn, ñu tui anai pơ anŭn, čar Kur yua tơ pla ñu. Yua ñu anŭn, gơ̆ gơ̆ yua. Lĕ anai pơ sang pô, sang dih pơ pô čư̆, ñu ƀu ƀing ñu nao, mơ̆ ră ƀlŏr, lĕ. Ăm tơ, anŭn, hiăp kâo tơña kâo anai, kâo tơña anai. Yua ih mơ̆ nao anŭn, kâo mơ̆ tơña ih, yua ih mơ̆ nao anŭn, kâo tơña ih. Mơ̆, lui tơña, kiăng ñu ƀơi. Wia kiăng tơ̆ng mơ̆ng hlâo, wia ding hlâo, ƀơi, lui tơña nao, mơ̆ anŭn. Ră ƀuh klă ƀơi anŭn. Pơ sang Siu Kim ƀơi ih hăng Green Bro anŭn, kiăng hăng tai. Sang jơnum ană čư̆. Yơh, pin sang Kim ƀu Green Bro, ră lai anai, sang Kim ƀu ƀuh yơh. Ră lai hă? Ƀu ƀuh sang Kim. Ră lai hă? Ră lai pin sang Kim. Anŭn. Lĕ sang. Ră ƀuh. Yơh. Yơh, mơ̆ kơ lĕ anŭn. Či ngă sĭt yơh kơ ană đe kia ană sang ană pô čư̆ ngă sĭt. Hă? Kâo ƀu lĕ ŏng thâo klă sĭt kơ ană, ƀu kru sĭt ană mah ni ni wia, kru sĭt kơ ană đe kia ană ƀing. Bơ đưm anai nă, bơ đưm dih nă gơ̆ sĭt kơ gơ̆ đưm dih, bơ gơ̆ djai hă anai lĕ ƀing kơ dŏ pơ ih hĭn tơ lăng ngă ƀu sĭt ngă ƀu ƀlŏr mŭt hĭ Yuan dŏng tơ lăng ană ƀôn sang lăng. Anai. Wia kơ hni kơ ană djai ană, wia thâo. Wia kơ djai ană, ruah ană, anai ƀing ană, wia kơ brơi ƀing mơi ruah. Anai mơi ruah, anai ƀing ană kơ ană mơ̆. Arăng ngă, arăng čang hră. Đŏ anŭn ñu hră, ƀuh tui wia, yu yap čar, hlơi tui yu, tui wia. Čô wia tui yu, yua mă hră mă ni wia. Thun. Ŏng anŭn, mơ̆ čar Mi anai, ƀing tui yu tui wia. Wia yu, hloh ƀă khô wia yu wia. Thâo ƀing čar Mi mơ̆ yu wia, anai dong, dah anŭn, ơi khua dah ñu hyu djăp yơh, kiăng lĕ ñu hyu dong. Pơ anai ƀing dŏ biă anŭn, tui ƀing ih dŏ mơ̆n anŭn, hlơi ñu hyu pơala wia dong lĕ, ơi khua dah lĕ, anai. Yơh, ŏng hluh anai, ană kơ hyu wia. Ŏng, anŭn, ană ñu tui hyu tui mai dong anai. Đŏ, ŏng hluh anai. Mơsĕ tui luar anai, pơ anŭn, čar arăng dih čô ƀing ñu dih anai, wia. Ñu ƀlŏr, anŭn wia. Siu luar dih hă? Siu luar ñu nao biă lah. Ñu nao truh čar Prang biă lah. Luar nao biă ñu nao. Ñu nao anŭn, ñu lĕ čô, ñu lĕ tơma Dega nao, tŭ phŏng sân nao ƀơi, tŭ sang pô čư̆ nao ƀơi. Phŏng sân. Ƀai thâo nai phŏng. Črê tơ mơ̆ ñu hă? Črê tơ ñu hă? Luar ƀơi. Luar. Hlâo ană mă mơ̆n ñu phŏng, ană mă, khua, ană mă, ană mă juin mơ̆n. Luar ngă anai, luar. Ŏng lĕ mă thâo, ŏng thâo ƀing anai. Sang mă mơ̆n, ană kơ mai, sang mă mơ̆n ñu mĭn. Yua anŭn kâo lĕ, ŏng hiăp kâo lĕ ia, ŏng hiăp kâo anai, kâo ƀu sĭt anŭn. Ŏng bơni, kâo bơni, ŏng mơ̆n kâo pô. Ƀu kâo lĕ ŏng lĕ, ŏng dŏ mơ̆ng glai, kâo tơnap, ŏng sang krư̆ kâo ƀuh, kâo dŏ mơ̆ng glai ŏng ƀuh, ƀu. Ta ñu sĭt ta ƀu, sang anŏ ta ƀu. Ŏng lu anŭn. Kơ ŏng anŭn tui arăng dơ̆ng anŭn, či lĕ arăng khăp lĕ. Yua arăng lĕ ih, yua arăng lĕ anai, arăng lĕ ih, ƀu hmâo anai, jơnum hăng arăng, ƀu hmâo anŭn, kâo ƀu thâo tui kâo tơña, tui ƀu kâo anŭn lah. Kâo dŏng, kâo ruă anai, arăng kơ pluh mia thun anai, jơnum thun, sini ƀuôn jơnum, anai ƀu wia djai anai, anai pih anai, arăng kơ dŏng, arăng kơ ruă anai, tui kâo ruă anai, arăng kơ mơneo, yua mĭn. Anai kâo hmư̆ anai, dŏng, tui kâo hmư̆ anai, nŏng, kâo tơña biă. Kâo hmư̆ lĕ ană čư̆ anai, lĕ prăp met, blơi phao anai, glĕ mơkor anai, blah Yuan hiư̆m pă hmâo sĭt mơ̆. Čơ. Bruă anŭn kâo lĕ kâo kiăng wĭ mơ̆n kâo pơdah ôh. Mơ̆ng iâu. Ŏng lu, ŏng ƀuh đah anŭn. Ŏng ƀuh anŭn, lăk mơi, đah lĕ mơi tơ̆ng sang pơta lĕ, Yuan brơi. Anŭn mơi kra hông tê, wĭ tê hông hên, hông hên brơi wĭ. Anai mơi kra dua pơ sa ƀuh anŭn wĭ. Kơ anai kơ anai, jing anai glĕ ƀơi kor anŭn, ta lĕ glĕ ƀơi kor anŭn hiư̆m phao ƀơi kor hmâo mă kơ dih. Blah Yuan. Ŏng đĭ phao, ŏng thu kơ phao, arăng ƀing mơi kơ anŭn, Mi quốc tế, ŏng ƀu djru mơ̆ mơi kơ anai hiư̆m. Lĕ phao dih tu. Ƀă năm lơ dih, ŏng mĭn ŏng. Ƀu ană Jrai ƀing ta tui truh anai năng lĕ, anŭn wĭ, yua quốc tế chấp nhận. Ơ, lu anŭn. Kơ anai arăng wĭ kơ tơ ŏng lĕ tơ ŏng hiăp tơ kơ ƀlâo. Ŏng mĭn, ŏng lu anŭn. Dah anŭn, arăng chấp nhận wĭ mơ̆ Jrai ta. Tŭ anai. Ŏng mĭn ŏng. Kơ ƀuh ƀing ană čư̆ hơnai anŭn, lĕ anŭn kơnơ̆ng ană čư̆ đôč glĕ ƀơi kor kơ dih anŭn tha seng lăm mă djă phao blah Yuan. Yơh, ŏng lu ƀing mơi lĕ năm lĕ blah Yuan mơi blah. Mơi lĕ thế giới djru dih. Ŏng lu anŭn. Mơi, ŏng čang mă kơ mă hră anŭn, quốc tế, dah ŏng lăng, wơl ba. Hră anŭn, kơ bah, dah, anŭn, kơ rŭ hră anŭn, kơ dah ŏng lăng. Ŏng lu anŭn, ƀuh anŭn kơ dah hră ŏng dih, hră anŭn mă djru wơl ba yun. Hră ek kơ anŭn, hră prăk anŭn, nộp anŭn, sang jơnum kơ anŭn. Nộp yơr kơ anŭn. Prăk anŭn, hră anŭn kơ nộp anŭn, kơ yun čar anŭn. Ƀuh anŭn, prăk anŭn, prăk ƀuh anŭn. Hră quốc tế anŭn, kơ hmâo abih anai kơ. Anai kâo dŏ čang anai đôč anŭn, kâo mơak ƀing ih lĕ si glĕ anŭn blơi phao anŭn glĕ anŭn blah Yuan anŭn dŏ ƀơi kor anŭn kâo prăp met anŭn wĕ. Kâo lĕ anai, ăn, kâo lĕ anai, kâo ră ŏng mŭt anăn kơ wĭ. Kâo lĕ ƀing hlơi tui Thái Lan hmâo anăn kơ wĭ, ta ră yua ƀu tui ƀing anăn anŭn. Anăn hmâo kơ wĭ, ƀơi kor anai lĕ ƀing gih tha jing anăn blah ƀơi lu ƀiă tơm kâo ih nao kơ mơtang ƀơi djă phao anŭn kâo. Ŏng truh anŭn kơtang tơlơi blah, anŭn phu ư tơlơi blah, yua kơ djru mơi, arăng tui yua djru, ŏng lĕ tui yua, ŏng thâo tui yua, čăp čar ƀơi djru anŭn Dega tui yua. Pơ ih anŭn, ih anai hơnai ruă lĕ anai ƀing liat anai năm mă djă phao pơnah kơ. Kâo ƀu dưi blah arăng kâo nao či čao kôn mơ̆ kâo sŏ ia, ană sŏ ia mơ̆, kâo nao blah arăng kơ liat. Anŭn dŏng, hiư̆m anŭn. Pơ arăng nao ƀing thế giới mơi nao mă trŭn anŭn hmâo than arăng, arăng dơ̆ng than ƀu hio, arăng dơ̆ng trŭn. Mi ƀu hưt anai djai pơta lĕ anŭn ih lăng Mi dêh pơr hmâo sang tơ̆ng hmâo hưt ñu djai pơta. Lĕ Mi ƀu hưt djai pơta, arăng djru lĕ đưm hlâo ta djru Prăng, djru Mi ƀu hưt arăng djru lĕ ta dŏng. Hŏ biă. Đưm hlâo hlơi ngă than Prăng, Jrai ngă, Dega ngă, hlơi ngă tơ Mi, Jrai ngă biă. Ƀuh yơh. Anŭn arăng djru lĕ yơh. Anŭn lah arăng ngă. Lu biă kơ hmâo Jrai ta chỉ huy mơ̆ hŏ. Lu biă kơ hmâo ƀing chỉ huy mơ̆ hŏ kơ Mi kơ thâo nao, ƀu hmâo chỉ huy lĕ Mi thâo trŭn dah. Nao, arăng nao anŭn lĕ biă hơbâo arăng, Dega ta hơčâo, hơbâo arăng Dega hơčâo. Arăng kiăng Yuan, Dega Yuan ƀu brơi, ƀu brơi. Arăng ngă Yuan. Pơ ta blah mơ̆ng Hà Nội, ta blah mơ̆ng Tây Nguyên ta hlâo kơ dih anŭn. Mơ̆ng arăng blah anŭn mă, ñu tŏ tơ nhân quyền, dah ñu tŏ tơ nhân quyền, anŭn dah ñu tŏ tơ nhân quyền mă blah. Ñu tŏ tơ nhân quyền. Dŏng Hà Nội anai hlâo kơ ta ƀu lah, arăng ngă seh, arăng ngă, arăng ngă. Pơ kơ mơi lĕ kor hơnai dŏng kor, pơjơ̆ mơ̆n si mă kơ lŏn sơkông hiư̆m pă tơ ih ƀuh anŭn lĕ. Yơh, Yuan kơ pơjơ̆ mă kơ lŏn sơkông si kơ anŭn, pơjơ̆. Yuan mă lŏn. Hà Nội anŭn, Hà Nội anŭn lŏn Hmông anai. Phan Rang mă thiệt lŏn Kăk anai. Yơh, yơh. Sơkông lŏn Mekong, Mekong kơ anai. Anai djơ̆ biă ih hiăp anai, djơ̆ biă ih hiăp, hiăp nŏng hai ih hiăp anai, djơ̆ anai. Ih thâo tơ anai hai, lah. Kơ mơi ih mă thâo kơ. Pô lĕ blah anai kâo lăng ƀu djơ̆ anŭn. Pô lĕ či blah ƀing anai čơ̆ lĕ blah kâo lăng ƀu djơ̆ ta. Hà Nội, Hà Nội anŭn lŏn Hmông. Hà Nội biă. Pơ anŭn Phan Rang thiệt lŏn Čam. Biă. Pơ Sơkông lŏn Mekong, Cao Nguyên lŏn ta, pơ pă Yuan mă lŏn. Yuan mă lŏn Yuan, dah lĕ. Pơ anai anai dŏng nŏng, dah lĕ kơ hmư̆ ƀing dŏ pơ Mi, dŏ pơ anai Yuan dŏng dih anai hiư̆m pă anŭn, tui mă kơ lĕ blah Yuan. Arăng lĕ, ŏng hmư̆ kơ lĕ ta, kơ lĕ, ƀu kơ lĕ lah ƀing ñu lĕ kơ Yuan yơh. Răm, tui kơ ŏng hil kơ dŏng, ƀu, na, kâo dŏng lĕ, wia pô lĕ yơh. Lĕ, hmâo lĕ kơ Yuan, lĕ anai khua anai, anai, hmâo lĕ anai, kơ ta hiăp kra anai. Anăn mă abih quốc tế, rup abih quốc tế, abih hal lĕ ƀing mơi anai. Yua, anăn ta phŭn kha, ƀuh lĕ ŏng lĕ phŭn kha, lĕ phŭn kha, mă anai wia. Mă anai wia djai ta ană rup phŭn kha lĕ wia. Kơ hră, ngă. Ŏng lu anŭn kơ lĕ. Lĕ ŏng dŏ plơi sang krư̆. Ŏng sang krư̆ wia. Ŏng lu anŭn, ai kâo sang krư̆ wia. Mă sang krư̆ wia. Mă sang krư̆ wia. Ñu kơ lu, mă sang krư̆ wia, gah kơ wia. Kơ gah kim, sang krư̆ gah kim. Ƀu hmâo. Kim hơnai mơ̆ tui ñu kơdih ta hmâo tơlơi dưi hiư̆m pă Kim ta hil mơ̆ ñu nong. Pơ Kim anŭn lĕ djuai Siu ta mơ̆. Hiư̆m pă ta hil mơ̆ ñu. Chính trị, arăng thâo krăn djuai Siu, chính trị. Msĕ arăng thâo krăn ôh mơ̆n kâo năng kâo, msĕ chính trị, kâo ngă soh, ŏng djai kâo, ŏng soh arăng djai ŏng, hŭn lĕ chính trị. Arăng hmâo ƀuh ƀing kâo. Chính trị anŭn. Chính trị ƀu thâo ngă, ƀu thâo Kim kơ pap djuai Siu ta kơ đaŏ ta thâo pơdjai mơ̆ kơ nong. Kơ mŭt kơ yua kơ kơ. Ŏng lĕ pap, ŏng lĕ pap kơ ƀing sang krư̆. Anŭn, atah ang kơ djai kơ anŭn, kơ arăng ƀuar. Arăng ƀuar, anŭn, ŏng hlŭn anŭn bĕ. Kơ ñu čri phi, ñu đaŏ, ñu đaŏ, ñu čri, ñu Yuan dơ̆ng thŭn tui dơ̆ng, anŭn ñu. Msĕ mơ̆ ŏng čih mă anŭn, anai đang kơ ta ƀuh, ta ƀuh kơ mơ̆. Anai ñu, anŭn, anai đang, anŭn, ñu lĕ ñu ta ƀuh ñu jing. Hlŭn, hlŭn, hlŭn. Pơ ŏng hlŭn, hlŭn, ŏng thâo mơ̆n. Pơ arăng kra anai, kra ƀing anŭn, phải kra tui ƀing ñu kra ñu anai. Arăng kra anŭn ƀing anŭn, anŭn, tơ kra. Hlŭn, hlŭn. Tơ mă đuaĭ ƀơi čar Mi, mă đuaĭ nong pen, anŭn tơ mă khai anăn kơ ƀing ñu, tơ mă đuaĭ. Yuan lĕ anŭn, kơ anai dua anăn kơ klip, anai kâo mă tĭ anăn kơ ksar ƀơi kâo mă anai. Mi ta kâo tai lĕ, lĕ kơ mơi lĕ. Kâo jrê ta, jrê ta, tơ anăn khua anai, plŏm, mă plŏm, mă lĕ hmâo ôh. Lor, anŭn kâo lĕ, anŭn kâo wia, anŭn khua sa ih kâo wia. Wia kơ sĭt, mă anai sĭt, dua anai sĭt kơ lĕ, sĭt kơ ngă bruă kơ jrê wia ta, dua čô anai yơh, mă ta. Kơ sĭt yơh, ta lĕ, anai lĕ nong ta pih bang kâo ƀuh ta sĭt yơh, kơ ngă bruă kâo ƀuh ƀing tơdơi, ƀing ta lĕ tơkai tơngan yơh, mă bruă hlŭn tơkai tơngan kơ Yuan, ta lĕ wia mă thâo kơ ƀuh mă ƀuh. Kâo đang kơ lĕ wia mă thâo lĕ pô anai mă bruă kơ Yuan kơ lĕ. Ŏng lĕ, ta sang pô anai čư̆ anŭn, klih kơ prăk anai, anai wia thâo yơh. Čem rung wia, mă čem rung wia, anŭn, đi wia ƀu đa, mă lĕ wia, ih brơi mă bruă wia. Ai mă čem ih. Mă čem wia kơ, ƀu tơ anŭn, gơ̆ djai wia, prăk mă pô tơ gơ̆ wia. Ƀing mă mia tơm čô anai anŭn. Jrê ta pluh klâo ƀâo kơ anai, arăng rê prŏng sah đơ rê anai, arăng, ŏng rê. Arăng kơ anai lian pô, sang pô čư̆ anŭn gơ̆ brơi prăk wia hyu anŭn. Anŭn lian kơ ƀlĕ ŏng. Ƀing ñu rê, ñu čem ană bơnai ñu, ngă sang Việt Nam, pĭt tơmai Việt Nam, dăng tơmai đôč. Ñu ƀu hŭn ană ƀlă, ñu rê ană ƀlă, ñu rê ană ƀlă. Ƀing mia tuh čô sang pô čư̆ anai čô, khua hyu čar kar anai. Čar hmâo mia tuh čô anŭn, khua ƀu hyu čar prăk lĕ, brơi. Prăk ƀing mia tuh čô mơ̆ brơi lah. Jrê ta anai pluh klâo ƀâo, jrê ta anai, arăng rê prŏng sah đơ, rê đo đôč anŭn. Kâo mlĕ ŏng pă anŭn. Ŏng tơ, yua anŭn wia brơi mă hră mơ̆ng anai, klih tơ, huĭ ană plei čar Mi pơjah. Yơh. Pi mă mơ̆ng anai wia. Yơh. Anŭn lah, kâo mlĕ ŏng. Arăng rê prŏng sah đôč, anŭn mơ̆ng mơ̆n thuan, kâo mlĕ ŏng. Čang rê lŏn ia tơ mơ̆ anai hmâo. Arăng kơ prăk, prăk anai arăng. Arăng prăk, arăng kiăng pơdrŏng sang anŏ arăng anai. Pơdrŏng ană bơnai arăng, ƀing mơi gơ̆ anŭn mă bruă anŭn, yua prăk anai kơ hyu kiăng anai lŏn čar. Anŭn lah. Anai arăng pơpă anai, rơngiă tơ arăng pơpă. Rơngiă tơ klĕ tơ ƀuh yơh, lĕ. Ok, bơni ih lu nong hă. Anai kâo hmâo bruă ƀĕ nong hă. Ih đĭ ƀĕ nong hă, ƀai nong. Bơni lu.